다들이 군주에게 니 소주 니 시버체가 와래 디토리아다 Dzisiaj 지구나 mamy czwarty dzień nauk Kadziegończy. 갑지 그걸 연습을 붙여다 안 캐는 붙이 Chciałbym zorkibe serdecznie najpierw pozdrowić Kyabdzie Bokara Rinpoche, Kyabdzie Kempolo Drodonio Rinpoche, wszystkich gesze, lamów, kempo, nauczycieli, wszystkich członków sangi, uczestniczących w Kadziegońcie, wszystkich również, którzy słuchają tych nauk przez internet, wszystkich moich przyjaciół i krewnych w Tybecie, wszystkich pozdrawiam, mam nadzieję, że macie się dobrze. Najpierw chciałbym powiedzieć dzisiaj, poprzednio, kiedy mówiłem o tym, jak mistrz Kuei-ji został mnichem, i tam przedstawiłem jakby historię zgodnie z żywotami szlachetnych mnichów, tak? O tym, jak Xuanzang chciał, aby Kuei-ji został jego asystentem, a ten przedstawił 3 warunki i że tylko po spełnieniu tych 3 warunków będzie mógł zostać mnichem i podążyć za nim. I że wtedy Kuei-ji przygotował 3 wielkie drewniane wozy, załadował je swoimi rzeczami, żeby wyruszyć do klasztoru. Więc taka historia jest przedstawiona właśnie w tych życiorysach szlachetnych mnichów, w tym opracowaniu. I wtedy zaczęto go nazywać właśnie mnichem 3 wozów. Tak go później jakby przezwano. Kwestia jest tylko taka, że istnieje pewna wątpliwość, czy faktycznie ta historia jest prawdziwa, czy faktycznie tak się to odbywało. Istnieją tak naprawdę 3 różne historie związane z tym, 3 różne życiorysy Kuei-ji. Za czasów dynastii Tang żył taki mnich, który się nazywał Sengxiang, który żył mniej więcej od 618 do 906 roku. I on jakby był w związku z tym jakby rówieśnikiem Kuei-ji. On zaś napisał historię Sutry Białego Lotosu. Czyli jakby to jest jakby historia tego tekstu, tak? Historia dharmy tego tekstu. I on w tej historii Sutry Białego Lotosu opowiada o mistrzu Kuei-ji i nie ma tam nawet wzmianki o 3 wozach wypełnionych rzeczami. Nawet nie było wzmianki o tym, że taki przydomek Kuei-ji miał w owym czasie. I istnieje również inne, takie dość autorytatywne źródło z dynastii Tang, który mówi o mistrzu Kuei-ji i tam również nie pojawia się żadna wzmianka na temat tej historii, że ona tak się, że to tak wygląda, że to tak się wydarzyło i że Kuei-ji miał taki przydomek mnicha 3 wozów później. Więc ona jakby ta druga historia, to drugie źródło pochodzi z dynastii Sung, czyli jakby 200 lat później.
w tamtych czasach podróżowanie, wysyłanie listów było dość trudne. Tak, to taki posłaniec z listem podróżował z tymi wiadomościami dość długo. Poza tym w tym okresie jakby przejścia z dynastii Tang do dynastii Sung, pomiędzy nimi było bardzo dużo konfliktów pomiędzy tymi dwiema dynastiami, pomiędzy panowaniem tych dwóch dynastii. Był pomiędzy tymi dynastiami taki okres, kiedy buddyzm był zakazany, kiedy buddyzm był prześladowany, nie można było go praktykować. Podobnie, więc w tym okresie, to było mniej więcej 200 lat, to były bardzo niebezpieczne czasy. Wiele pism buddyjskich zostało wtedy zniszczonych. I w zasadzie to jakby to wszystko jakby powoduje, że natomiast przechowała się ta historia tych szlachetnych mnichów, tak? Więc, ale inne mogły pojawić się wtedy również inne, których po prostu nie znamy, bo zostały zniszczone. Tak czy inaczej istnieje wielka wątpliwość co do tego, czy ta historia o mnichu trzech wozów w ogóle jest prawdziwa. Współcześni badacze uważają, że ta Sutra Białego Lotosu jest bardzo ważna i ta historia tej Sutry Białego Lotosu, ten tekst jest bardzo ważny. No i ona oczywiście tam, historia Kuei-ji, która jest zawarta w tej historii Białego Lotosu, zupełnie nie pasuje do tej opisanej w historii szlachetnych mnichów. A poza tym w samej Sutrze Trzech Lotosów jest jakby analogia do trzech wozów. Tak, tam cię porównuje pojazd Hinayany, Mahayany i Vajrayany do takich trzech drewnianych wozów. Tam jest taki opis, taka analogia zawarta właśnie w tej sutrze. Jeden wóz ciągnie koza, drugi jeleń, a trzeci byk. Tak? Czyli one jakby odpowiadają pojazdowi Hinayany, Mahayany i Vajrayany. Czyli ten ciągniony przez kozę jest Hinayaną, ten ciągniony przez jelenia jest Mahayaną, a ten ciągniony przez wielkiego byka jest Vajrayaną. I Więc współcześni badacze zastanawiają się, czy właśnie ta analogia z tej Sutry Białego Lotosu nie została jakby przeinaczona i jakby wprowadzona w jakiś dziwny sposób do tej historii mistrza Kuei-ji. Tak czy inaczej, moje osobiste zdanie jest takie, że uważam, że powinniśmy polegać na tym, co Kuei-ji sam o sobie pisał, bo on w różnych notatkach w kolofonach do swoich prac i swoich komentarzy pisał często o sobie. Później jakieś historie napisane kilkaset wieków później przez inne osoby mogą naprawdę nie być prawdziwe, to mogą polegać na jakichś plotkach, legendach i tak dalej. Więc myślę, i w ten sposób można jakby stracić zaufanie do wielkich mistrzów i do ich prac, do ich pism i opinii, i to niesie ze sobą wielkie zagrożenie, tak?
Był również taki mistrz Mahayany Xuanzang, który był, przepraszam, był mistrz Mahayana Ji, który był uczniem Xuanzanga, tego wielkiego tłumacza. On miał 300 uczniów. Więc on jakby i on jakby tłumaczył swoim uczniom, że Kuei-ji był mistrzem, który jest klejnotem w koronie naszej linii. Pomiędzy pośród tych 300 jego uczniów było 70, którzy urzeczywistnili wyzwolenie i to było 70 uczniów Xuanzanga, a Kuei-ji był jakby takim właśnie klejnotem w koronie pośród nich. I ten Mahayana Ji również tłumaczył swoim uczniom, że kiedy Kuei-ji się urodził, jego matka właśnie miała różne wspaniałe sny o Buddzie, jest takie jakby takie jabłko, czy tam jakiś inny przedmiot, który trzymają zazwyczaj cesarze Chin. I że tego rodzaju przedmiot jakby tak, to jest jakby taka czyli to jest jakby taki symbol królewskości, tak? Symbol króla, władcy, i że tego rodzaju przedmiot jakby ona śniła o tym, że tego rodzaju przedmiot jakby stopił się z jej łonem. Więc matka Kuei-ji miała właśnie przeróżne tego rodzaju wspaniałe sny. W tych życiorysach szlachetnych mnichów jest inny opis tych snów matki. Tak czy inaczej, na pewno były takie wspaniałe znaki towarzyszące jego poczęciu i narodzinom, że pojawiły się jakieś bardzo pomyślne chmury na niebie wtedy i tak dalej. Mówi się, że kiedy miał 9 lat, poczuł wyrzeczenie. Kiedy miał 17 lat, wstąpił do klasztoru, został mnichem. I w tej historii Sutry Białego Lotosu jest taka wzmianka, że Kuei-ji, kiedy studiował Sutrę Białego Lotosu, to jednocześnie pisał komentarz do tej sutry i wyjaśniał tą sutrę innym. A wtedy, w tym czasie, było bardzo wiele pomyślnych, cudownych znaków pojawiało się wokół. Na przykład sam Kuei-ji pisał wtedy, że widział stopy, śnił o Buddach i Bodhisattvach. Jest taki w Sutrze Białego Lotosu jest taki rozdział o sutrze. I kiedy on wyjaśniał ten rozdział, to bardzo wielu ludzi, którzy go słuchało, mieli również sny o Buddach, którzy przybywali z czystych krain i przybywali spotkać się z mistrzem Kuei-ji, rozmawiali z nim, dyskutowali w nim i tak dalej. Więc znowu w tych historiach nie ma w ogóle żadnej wzmianki o mnichu trzech wozów.
Również w tym naszym głównym komentarzu, który teraz omawiamy, w tych wyjaśnieniach do traktatu uzasadniającego tylko umysł, Kuiji również pisze o sobie, trochę o sobie i mówi o tym, że kiedy miał 9 lat, został sierotą. Nie wiadomo, czy chodzi o to, że jego matka zmarła, czy że jego oboje rodziców zmarli. Tak czy inaczej, od tamtego czasu jakby stał się samotnikiem, żył w takich pustelniach leśnych i jakby stał się trochę taki bezdomny, coraz bardziej się odsuwał od takiego zwyczajnego życia, zwyczajnego świata, a w końcu w wieku 17 lat został mnichem. Potem na prośbę cesarza, na rozkaz cesarza otrzymał rangę menshi, czyli jakąś, nie wiem, rangę religijną, jakąś pozycję religijną. Czyli został wtedy, ten tytuł oznaczał, że on był właśnie stał się asystentem Xuanzanga. Xuanzang miał już wtedy 1000 uczniów i oczywiście on był po prostu jednym z nim, ale później okazało się, że 70 spośród tego 1000 uczniów było naprawdę wyjątkowych. I Xuanzang jakby zauważył Kuei-ji, że on się tak mocno wyróżniał i bardzo modlił się, aby ten mnich został faktycznie, aby ten mnich był pracowity, aby się uczył jak najwięcej, aby pomagał mu w tłumaczeniu, aby był dzierżycielem jego linii. Więc dlatego postanowił uczynić go swoim skrybą, mimo bardzo młodego wieku. Mówiłem o tym, tak? Jakiej metodologii używano wtedy w Chinach w owym czasie podczas tłumaczeń, więc dla Kuei-ji to była bardzo wspaniała sposobność, aby słuchać dharmy, uczyć się dharmy, aby czytać dharmę w sanskrycie. Kuei-ji robił najlepsze notatki i jednocześnie pisał komentarze do tych tekstów, które studiował. Kiedy patrzymy, czytamy te komentarze napisane przez Kuei-ji, to jakby to w ogóle nie ma jakby wątpliwości, jest jakby oczywiste, że Kuei-ji ze względu właśnie na historię swojej rodziny, rodziców, bardzo chciał być mnichem, że w ogóle nie było takiej opcji, żeby on się jakoś, nie wiem, wykłócał z Xuanzangiem na ten temat, żeby stawiał jakieś warunki i tak dalej. To był Xuanzang zobaczył bardzo szybko, że Kuei-ji był bardzo utalentowany, że był bardzo dobrym i gdyby jego losy się inaczej potoczyły, to jego rodzina, ponieważ jego rodzina należała do takiej dość już znamienitej, szlacheckiej rodziny, tak, jego ojciec, dziadkowie byli generałami, ministrami i ponieważ on był utalentowanym, jakby miał bardzo miał dobre wykształcenie, potrafił doskonale pisać, z pewnością poszedłby w tym samym kierunku, tak? I w przyszłości stałby się na przykład jakimś kolejnym ministrem. Zamiast tego porzucił wszystko i został mnichem.
Jak powiedziałam wcześniej, jego starszy wuj, Yu Qigong czy Yu Qiji, był bardzo znanym generałem dynastii Tang. W zasadzie takim bardzo znamienitym, bardzo znanym wtedy generałem. Był znakomitym strategiem i był bardzo szanowany przez cesarza Taizong. Ale był on bardzo taki gburowaty, taki bardzo po pierwsze należał do pewnego klanu, do pewnej grupy etnicznej, która była taka dość dzika. On bardzo szybko wpadał w złość, był bardzo dumny, bardzo chwalił się swoimi osiągnięciami. Pewnego dnia chiński cesarz zorganizował taką ucztę dla całego swojego rządu i wszystkich ministrów. I to oczywiście ludzie byli posadzeni przy stole zgodnie ze swoją rangą i ten generał zobaczył, że kilka osób jest wyżej rangą posadzonych niż on i bardzo się zezłościł z tego powodu. Więc wręcz uderzył jedną osobę, mało nie wybił oka komuś z tego powodu. To był jakiś oczywiście bardzo ważna osobowość, osobistość na tym dworze. I wtedy cesarz się zezłościł na generała. I powiedział, w przeszłości, za czasów dynastii Han, był taki założyciel tej tej dynastii Han. I w owym czasie i było wiele ten pierwszy cesarz dynastii Han jakby zabił kilku swoich ministrów. I teraz cesarz powiedział, ten człowiek być może nie zawinił, być może, że to ci ministrowie zasłużyli sobie na taką karę, na taką śmierć. To było jakby takie ostrzeżenie dla wuja Kuiji, tego wielkiego generała i ministra, że jeżeli nie będziesz uważny, to tobie się też coś takiego przytrafi, tak? Nie puścimy ci płazem jakichś takich przewinień. Więc tak czy inaczej ten jego wuj Kuiji w którymś momencie był wręcz, nie umiał się naprawdę zachować i w którymś momencie został wyrzucony z dworu i został generałem jakichś rubieży pogranicza chińskiego, czy został wydalony właśnie na takie pogranicze. Mimo że był bardzo wysokim rangą generałą, nie mógł zostać już dłużej na dworze. Został jakby zdegradowany i wysłany na pogranicze Chin. Więc w związku z tym, kiedy już był zaawansowany wiekiem, zaczął myśleć, że jednak zaczął rozwijać bardzo dużą taką wiarę w religię Dao, Xiandao, która wtedy również istniała w Chinach i zaczął spotykać się jakby z myślicielami wielkimi jakimiś mistrzami tej religii i zaczął ją praktykować. I przez ostatnie 26 lat swojego życia praktycznie żył w odosobnieniu, praktykował religię. Więc
w pewnym sensie, więc jakby, że jego życie się kompletnie odwróciło. Zaczęło się bardzo tak brutalnie na polu bitwy, na dworze cesarskim, a skończyło się w takiej pustelni, tak? I na kontemplowaniu duchowości. Więc chodzi o to, że Kuei-ji miał w swojej rodzinie przykład takiej osoby, która kompletnie odmieniła swoje życie, która porzuciła takie dworskie życie na rzecz religii. Więc tak jak wspomniałem, poza tym, tak jak wspomniałam, kiedy Kuei-ji miał 9 lat, to jego matka zmarła, więc on się poczuł bardzo samotny w owym czasie. Był też jakby trochę poniewierany przez innych ludzi wokół i jakby czuł taką odrazę do takich jakichś, nie wiem, spotkań z ludźmi, nie szukał sławy, nie szukał przyjaźni, jakby żył samotnie bardzo. Oczywiście trzecim takim warunkiem, dla których Kuei-ji mógł zostać buddyjskim mnichiem, było to, że to był właśnie okres, w którym buddyzm zaczął się bardzo gwałtownie rozprzestrzeniać i rozkwitać podczas dynastii Tang, właśnie dzięki Xuanzangowi, który powrócił z Indii do Chang'an i zaczął tłumaczyć i propagować tą religię, tą filozofię. Bardzo wiele ludzi wtedy zaczęło się interesować buddyjskimi pismami, szczególnie cesarzowie Taizong i Gaozong, albo cesarzowa Wu Zetian. Syn cesarzowej Wu Zetian w ogóle poprosił Xuanzanga o schronienie i został mnichem i tak dalej, więc to były taki czas jakby wspaniałego rozkwitu buddyzmu, przenoszenia buddyzmu. I to też jakby pomogło Kuei-ji w podjęciu tej decyzji. Dlatego nie wierzę, aby Kuei-ji stawiał jakieś warunki, czy bronił się przed tym za bardzo. Więc to są zdarzenia związane z wyjaśnienia do tego, czy to historia mnicha trzech wodzów była prawdziwa, czy nie. Chciałbym opowiedzieć jeszcze kilka innych historii z życia Kuei-ji. Jedną jest historia komentarza do tekstu opowiadającego o tym, jak Maitreya wstąpił do Tushity. Jak wspomniałam wcześniej, Kuei-ji pisał komentarze do wielu różnych tekstów, szczególnie do tekstów związanych z filozofią tylko umysł, do sudr tylko umysł. Był w zasadzie i napisał ich tak wiele, że później był nazywany mistrzem 100 nauk, czy też mistrzem 100 komentarzy. I było podczas jego życia pojawiło się wiele takich sytuacji, które jakby potwierdzało, że to była bardzo wyjątkowa osoba. W tych życiorysach szlachetnych mnichów pojawia się kilka historii, które jakby o tym mówią. Chciałbym je teraz przytoczyć. Kiedy czytamy tego rodzaju historie, to jakby mamy pewne wyobrażenie, że o autorze i o tym, że to był prawdziwy bodhisattva, że to była szlachetna istota, nie zwyczajny człowiek. I to myślę, że to jest ważne, aby o tym pamiętać, kiedy studujemy jego komentarze. Jeden właśnie dotyczy komentarza do sutry
wstąpienia Maitreyi do Tushity. W 674 roku Kuiji udał się na pielgrzymkę do Wu-Taishan, do Góry Pięciu Szczytów. Myślę, że udał się tam pewnie kilka razy i miał ze sobą posąg Maitreyi. Być może, że nawet sam ten posąg stworzył. I on jakby codziennie przed tym posągiem Maitreyi przyjmował ślubowanie schronienia i odmawiał różne modlitwy. Tak czy inaczej, stał się wtedy bardzo znanym mistrzem Wu-Taishan, tej Góry Pięciu Szczytów, i tam propagował również filozofię tylko umysł. Więc pewnego razu, kiedy był podczas takiej pielgrzymki, kiedy wspinał się po górach Taihan, to są takie wzgórza wokół Wu-Taishan. Tam jest, więc kiedy mniej więcej w połowie jakby drogi spędził noc w takim starym klasztorze i miał wtedy sen. W tym śnie przyśniło mu się, że stał na pośrodku tej góry, wielkiej góry, i poniżej było, słychał płacze, utyskiwania i żale wiele głosów, takich właśnie pełnych płaczu, co spowodowało, że poczuł się bardzo smutny. Po prostu nie mógł tego ze smutku i tego cierpienia, słyszał tyle cierpienia wokół, że nie mógł tego znieść. Wspiął się wyżej na szczyt tej góry i cały czas jakby rozglądał się, kto tak płacze. Na szczycie góry zobaczył, wszystko było w kolorze lapis lazuli, ale nadal nie mógł widzieć, nie zobaczył nikogo, kto płacze, ale spojrzał w górę i zobaczył, że w górze, na niebie ponad nim jest miasto. Znajduje się miasto. Z tego miasta wyszła osoba i usłyszał kogoś, że ktoś do niego mówi. I ta osoba zaczęła pytać Kuiji, co tu robisz, mistrzu? Jak się tutaj dostałeś? Po kilku chwilach dwóch młodych bogów, z takich młodych bogów, zeszło jakby z tego miasta do niego i spytali się Kuiji, nie widziałeś tych wszystkich cierpiących istów u podnóża góry, którzy tam cierpią i płaczą? Na co Kuiji odparł, nie widziałem ich, ale słyszałem ich płacz. Nie mogłem jednak ich dojrzeć. Wówczas jeden z tych młodych bogów wręczył Kuiji nóż i powiedział, rozetnij swój brzuch, wtedy zobaczysz. Kuiji zrobił to, rozciął swój brzuch i kiedy rozciął swój brzuch, to jakby z wnętrza brzucha zaczęło wyłaniać się bardzo silne światło. Takie dwa jakby promienie silnego światła i te światło jakby rozświetliło całą górę, jakby całą wewnątrz, wokół góry, wszystko nagle nagle zrobiło się jasno i wtedy Kuiji zobaczył te czujące istoty płaczące u podnóża góry. Więc wówczas ci dwaj bogowie wrócili do swojego miasta i wrócili z
zwitkami papieru, takimi zwiniętymi i piórem. Więc kiedy Kuiji odebrał od nich te teksty i pióro, to wtedy się nagle obudził. Kiedy się obudził, to było jakieś północ, w środku nocy, rozejrzał się wokół i zobaczył, że tam gdzieś w klasztorze pali się światło. Dzisiaj mamy światło elektryczne i nikogo by to nie zdziwiło, że gdzieś tam w korytarzu coś świeci, tak? Ale w tamtym czasie, kiedy gdzieś na drugim końcu klasztoru świeci się światło w środku nocy, to jest zastanawiające. To było zastanawiające. Więc poszedł zobaczyć, dlaczego pali się światło. I tam zobaczył dwa zwoje właśnie tekstów, które świeciły. I to już nie był sen, to była rzeczywistość, tak? Więc on podszedł, rozwinął te zwoje. W tamtych czasach się tak zwijało tekst, tak? I rozwijało, żeby je przeczytać. I to była sutra Maitreyi, o Maitreyi wstępującego do Tushity. O tym, jak Maitreya urodził się w Tushicie, tak? Narodził się w Tushicie. Wówczas przypomniał mu się cały jego sen i pomyślał sobie, Maitreya najprawdopodobniej daje mi znak w ten sposób, abym napisał komentarz do tej sutry. Jakby w jednej chwili, nie zastanawiając się, wziął do ręki pióro, które tam również leżało i zaczął pisać ten komentarz. I wtedy zobaczył, że z pióra wydostało się 27 malutkich relikwii, takich małych jak ziarna. Jak mniej więcej w wielkości wiśni. Niektóre są mniejsze, większe, tak? Większe były czerwone, takie ładnie wyglądające. Więc 27 takich relikwii jakby wypłynęło nagle z tego pióra. Pozostałe i większe, i jeszcze więcej relikwii różnych się wydobyło, żółtych, takich jak ziarna traw, czy ziarna pszenicy, czy czegoś takiego. Więc to jest pierwsza historia. Powiedzmy, chciałbym dodać, że kiedy Kuiji udał się w tą pielgrzymkę na Wutai-shan, to przyniósł ze sobą właśnie te posągi różnych Buddów i Bodhisattvów. Był pomiędzy nimi właśnie ten posąg Maitreyi i posąg Shakyamuniego. Wutai-shan jest uważane za święte miejsce Manjushiego. Ale jest również uważane za takie miejsce, w którym faktycznie jest źródłem nauk, czy też miejscem, w którym kwitły, czy były propagowane nauki tylko umysł, i uważa się Maitreję za jakby patrona, źródło tej filozofii, tych nauk, tak? Druga historia dotyczy posłańca bogów.
Chodzi o takiego mistrza Dao Xuan. Dao Xuan. Mistrz Dao Xuan był takim mistrzem Vinai, chińskim jakby mistrzem, czy też dzierżycielem Vinai. To też mówi się, że on był mistrzem szkoły 7 gór. Też tak się nazywa tą szkołę. Tak czy inaczej, on był głównym jakby patriarchą tej szkoły w owym czasie. On był również jednym z asystentów w szkole tłumaczeń Xuanzanga. Więc on był bardzo taki uważny w swojej dyscyplinie, tak, w utrzymywaniu ślubowań mnisich. Dlatego jakby 4 wielcy królowie wysyłali do niego codziennie posłańców. I oni wysyłali tych posłańców po to, żeby się pytać o różne rzeczy, związane z Vinają, z naukami dharmy. Więc Kuiji przybył, żeby spotkać się z Dao Xuan pewnego dnia i to był właśnie ten dzień i ta pora, czy też ta pora dnia, w którym zazwyczaj ci posłańcy przybywali do Dao Xuan. Ale tego dnia oni nie przybyli o zwyczajnym czasie, przybyli dopiero wtedy, kiedy Kuiji odszedł, kiedy udał się dalej w drogę. I wówczas ten mistrz Vinai Dao Xuan pytał tych posłańców, dlaczego dzisiaj jesteście tak późno? Dlaczego nie przybyliście w tym czasie jak zwykle? Tak? Wówczas ci posłańcy 4 królów odpowiedzieli: nie mogliśmy, ponieważ przebywał tutaj wielki Bodhisattva Mahayany. I otaczało go bardzo wielu wspaniałych bogów, z całymi orszakami. Więc nie mogliśmy jakby im przeszkodzić. Oni są jakby wyżsi rangą od nas, tak? Więc nie mogliśmy po prostu przyjść tutaj, kiedy oni tu przebywali. Dlatego przyszliśmy dopiero teraz. Więc to jest jakby jedna z historii. Więc ten mistrz Vinai Dao Xuan był, czy też dzierżyciel tej linii, jakby bardzo pilnie przestrzegał swoich ślubowań i miał i jakby nie szanował Kuiji zbyt dobrze, za bardzo, tak? Bo Kuiji pewnie nie utrzymywał tych ślubowań tak dobrze jak on. Więc on miał pewne wątpliwości co do takiego mnicha, który nie przestrzega doskonale swoich ślubowań. Więc wtedy, kiedy ci posłańcy powiedzieli, że to był wielki Bodhisattva Mahayany, to jakby zmienił zdanie, tak? Jakby chyba o to tutaj chodziło, żeby ten mistrz jakby otworzył oczy, zmienił zdanie na temat Kuiji, poczuł większy szacunek dla niego. Tak czy inaczej, ten Dao Xuan był takim mistrzem, do którego bogowie przysyłali posłanników, żeby wypytać go o różne punkty związane z dharmą i Vinają i tak dalej. Więc on pewnie miał o sobie dość wysokie mniemanie. Tak czy inaczej, te dwie historie jakby pokazują, że mistrz Kuiji faktycznie był wielkim bodhisattvą, faktycznie był nie był zwyczajną osobą. Nawet jeżeli
nawet jeżeli nie znamy tych historii, nawet jeżeli uważamy, że to były tylko legendy, jeżeli zaczniemy czytać jego komentarze, jego teksty, to musimy przyznać, że był to ktoś naprawdę wyjątkowo, ktoś, kto się pojawia raz na jeden na milion. W tych życiorysach szlachetnych mnichów mówi się również, że Kuiji przez całe życie bardzo ciężko pracował, był bardzo pilny. Właśnie zrobił tą posąg Maitrei, przyniósł go na Wu-Taishan i cały czas też jakby wyrażał takie życzenia, aby odrodzić się w Tushicie. Później ten posąg jakby promieniował światłem i było wiele przekazów na ten temat, że ten posąg w pewnym momencie zaczął świecić. Zrobił również posąg Manjushiego z jadeidu, namalował również Prajnaparamite czystym złotem, ją namalował. I podobno te przedmioty były również jakby takie święte i również promieniały światłem i tak dalej. Więc na tym teraz skończymy. Mamy 20 minut przerwy. 알았어. 나는 샴리야 다 가르치시 샤이 슈비나. Więc teraz chciałbym opowiedzieć o tym, jak odszedł Kueji, jak później ludzie jakby zaczęli szanować, jak podniosła się jego ranga po jego śmierci. 다 될래야 아니 크위지 tar 용춘 칠로 당보 지류한 제비나 초기 교체행이 그러랴 цен 관배 W 682 roku Kuiji odszedł w świątyni Xian, w tej swojej szkole tłumaczeń, czyli odszedł w wieku 51 lat. Został pochowany przed posągiem Xuanzanga, właśnie stojącym w tej świątyni. Kiedy żył, jego uczniowie uważali go za po prostu nieoddzielnego od Xuanzanga, tak? Że jakby, że on pomagał Xuanzangowi w jego tłumaczeniach i potem upowszechniał jego poglądy, jego filozofię, więc oni uważali, że to jest po prostu jakby jednym. Xuanzang spędził mniej więcej 10 lat udzielając nauki, tłumacząc dharmę bardzo wielu uczniom. Myślę, że to było jakieś 10 lat właśnie po powrocie z Indii. Wtedy miał jakieś mniej więcej 3000 uczniów, którzy
I pomiędzy nimi było 70 wspaniałych uczniów, a najlepszym był właśnie Kuijin. I właśnie ten Kuiji w zasadzie był jedynym, który pozostał w tej świątyni Sien, w tej szkole translatorskiej, i gdzie pisał swoje komentarze, gdzie propagował filozofię Yogaczary, tylko umysł. I tak to zostało też później opisane właśnie w tych żywotach szlachetnych mnichów. Kiedy spojrzymy na historię buddyzmu w Chinach, to Xuanzang i Kuiji byli takimi praojcami tej szkoły tylko umysłu w Chinach. Z tym, że Kuiji objaśniał teksty, które Xuanzang tłumaczył. Więc uważa się ich po prostu za ojca i dziadka, czyli Kuiji był jakby ojcem, a Xuanzang dziadkiem tej szkoły. Więc oni byli jakby takimi właśnie praojcami, jakby założycielami tej szkoły w Chinach. Ale tym, który faktycznie stworzył taką oryginalnie chińską filozofię tylko umysł, był właśnie Kuiji, ponieważ Xuanzang głównie przenosił nauki i teksty i komentarze filozofii tylko umysł z Indii do Chin i je tłumaczył. Więc on jakby tłumaczył to, czego się nauczył w Indiach. Natomiast Kuiji notował to, co mówił Xuanzang i dodawał do tego swoje komentarze, więc jego myśl była jakby pierwszą taką myślą tylko umysł oryginalnie powstałą w Chinach. Ten Kuiji urodził się w rodzinie generałów. I to byli oczywiście i zamiast zabijać wrogów, stał się takim generałem strzegącym dharmę w swoim kraju. Taka osoba rodzi się raz na milion. Bardzo, bardzo rzadko pojawia się tego rodzaju osobowość, tego rodzaju postać. Później ludzie zaczęli go faktycznie doceniać. Za czasów dynastii Ming było 4 wielkich mistrzów buddyjskich. Jednym z nich było Lien Chizhong. Drugim był Zibai Shenke. Nie wiem. A trzecim Hanshan De Qing. Czwartym zaś Oui Jushu. Więc to byli jakby tacy 4 wielcy lamowie buddyzmu chińskiego w XVI wieku. Pośród nich ten Hanshan De Qing był najbardziej znany i napisał swoją własną autobiografię, która była zatytułowana bardzo ładnie Opowieści o starym Hanshan, lunatykowanie przez świat. I w nich zawarł taką pochwałę dla mistrza Kuiji.
To jest napisane po chińsku, takim klasycznym chińskim, ale ja postarałam się przetłumaczyć na tybetański. I to brzmi mniej więcej: ta szkoła tylko umysł, tak głęboka i wspaniała, mogła być upowszechniana jak światło słońca na niebie. Musiałeś z pewnością otrzymać te nauki od Maitreya w Tushicie. W przeciwnym razie, jak mógłbyś urzeczywistnić wszystkie te trudne punkty tej filozofii? Więc to jest jakby takie szybkie tłumaczenie. Więc on jakby, ten mistrz jakby objaśniał, że jest ta wspaniała szkoła tylko umysł, która rozprzestrzenia się na świecie tak szybko jak światło słońca na niebie. I to się mogło wydarzyć tylko dzięki temu, najprawdopodobniej dzięki temu, że Kuiji otrzymał je bezpośrednio w Tushicie od mistrza Maitrei. Inaczej jak mogłoby to być możliwe? Przecież to nie mogło się zdarzyć tak po prostu znikąd, przed przypadkiem, tak? I on jakby chwali Kuiji, że on musiał dostać nauki bezpośrednio od Maitrei, inaczej jak zrozumiał, jak byłby w stanie wyjaśnić te wszystkie trudne punkty filozofii tylko umysł. To była właśnie ta pochwała mistrza Hamshan. Więc mówiłem już kilka dni temu, że będziemy omawiać wyjaśnienia do traktatu uzasadniającego tylko umysł, napisanego który napisał Kuiji, czyli jakby to jest komentarz Kuiji do traktatu uzasadniającego tylko umysł. Czyli jakby Kuiji wyjaśnia intencje stojące za tym tekstem. Więc który powstał jakieś 1340 lat temu. Ponad 13 wieków to jest tekst, który napisał człowiek, który żył ponad 13 wieków temu, więc istnieje bardzo duża przepaść jakby historyczna między nami. On był również skrybą i asystentem Xiongzanga. Sam był bardzo dobrym redaktorem, bardzo dobrym znawcą klasycznego języka chińskiego. Więc oczywiście to oznacza, że jego poziom literacki, gramatyka, kompozycja i tak dalej, jego tekstów to jest bardzo wysoki poziom. Oczywiście Xuanzang wybierał najlepszych z najlepszych na swoich asystentów. I Kuiji ponieważ skoro Kuiji asystował mu właśnie w tej pracy translatorskiej, to musiał mieć naprawdę bardzo wysoki poziom wykształcenia, stylu, gramatyki i tak dalej. Ponieważ chciałbym omówić teraz jakby wprowadzenie do tego komentarza napisanego do Kuiji, i który zacznę jakby omawiać pojutrze. Tak czy inaczej chciałbym wspomnieć, że te słowa tego wprowadzenia są bardzo piękne, bardzo autorytatywne, ale napisane w takim klasycznym starochińskim języku, więc bardzo trudno go w obecnych czasach zrozumieć.
To niełatwo jest dzisiaj czytać takie teksty, tłumaczyć takie teksty i ktoś taki jak ja to nie potrafi nawet pewnych słów wypowiedzieć, a co dopiero doskonale zrozumieć. Nawet rodowici Chińczycy mają problemy z przeczytaniem czy zrozumieniem takiego starochińskiego tekstu. Dlatego ja na pewno nie przetłumaczę całego tego tekstu na język tybetański. Mogę jedynie objaśnić ogólnie znaczenie, to co zrozumiałem, to co ja zrozumiałem z tego wprowadzenia. Ale będę pokazywał te oryginalne słowa tego wprowadzenia na slajdach. Ale to, co mogę zrobić, to jedynie właśnie objaśnienie ogólne znaczenia tych słów. Jeżeli chcemy zrozumieć zawartość tego wprowadzenia, to i nie możemy zrozumieć jakby dokładnie wszystkich starochińskich słów, to w zasadzie nie mamy wyjścia, musimy też się posługiwać różnymi komentarzami. I na szczęście powstały komentarze dotyczące samego wprowadzenia do komentarza. Ja przestudiowałem 3, powstały zresztą chyba tylko te 3. Więc będę mówił o wprowadzeniu do wyjaśnień, do traktatu uzasadniającego tylko umysł, tak? I to wprowadzenie samo doczekało się 3 komentarzy. Nie nawet cały tekst, tylko samo wprowadzenie doczekało się 3 komentarzy w języku chińskim. Pierwszym jest autorstwa ucznia Kuiji Lingtai. Drugi został napisany przez japońskiego mistrza Shanzu. I to był japoński mnich żyjący w VIII wieku, w VIII wieku, należący do takiej japońskiej szkoły, tylko umysł podszkoły, która się nazywała Szkoła Przejawień Zjawisk, czy jakoś tak. Trzeci komentarz to jest zatytułowany komentarz do wprowadzenia. To był taki komentarz do całego komentarza Kuiji, który powstał w latach 90. XX wieku. I on jest napisany już we współczesnym chińskim, jest dużo łatwiej go zrozumieć, przeczytać. Więc pojutrze właśnie zacznę omawiać właśnie to wprowadzenie. I będę polegał głównie na tych 3 właśnie źródłach, na tych 3 dodatkowych komentarzach. Autorem pierwszego z nich jest ten Lingtai. Nie znamy zbyt wiele, nie mamy zbyt wiele nie wiemy zbyt wiele na temat kim on był, jak żył i tak dalej. Wiemy jedynie, że był mnichem chińskim z dynastii Tang i był uczniem mistrza Kuiji. Drugi autor to Zenshu. Jak powiedziałem, to był japoński mnich z VIII wieku. Japończycy mówią Zenshu, a Chińczycy Junshu. Nie istnieją również, nie mamy zbyt wielkiej wiedzy na temat właśnie tego mnicha, tego autora. Wiemy tylko, że jego guru był mistrz Xuanfang z Japonii. On był również japońskim mnichem i był uczniem Shishu, który był ucznia Kuiji,
czyli jakby takiej linii, która została przeniesiona, tylko umysł przeniesiona z Chin do Japonii i ten mistrz Zenshu był jakby piątym w pokoleniu jakby dzierżycielem tej linii, która pochodzi bezpośrednio od mistrza Xuanzanga i od mistrza Kuiji. Czyli pierwszym był ten Xuanzang, potem był Kuiji, potem był Huijiao, potem było Xinzu, potem był Xungfang, potem był właśnie Zenshu. I ci dwaj ostatni byli już Japończykami, czyli jakby oni już utrzymywali te nauki właśnie w Chinach. Czyli wygląda na to, że ten Shinjo przetłumaczył, czy też i Xuanfang przetłumaczyli pewne teksty z chińskiego na japoński i dzięki temu ta szkoła jakby utrzymywana była dalej w Japonii. Nie wiemy, jak Zenshu otrzymał dokładnie te instrukcje do tego tekstu i do szkoły tylko umysł. Wiemy tylko, że ten Xuanfang powrócił z tego, on studiował w tym Chang'an, w tej jakby ówczesnej stolicy dynastii Tang, a potem powrócił do Japonii i przywiózł ze sobą 5000 tomów różnych sutr, komentarzy, różnych innych tekstów. Przywiózł je wszystkie do Japonii. Więc można z tego jakby wydedukować, że ten mistrz jakby przeniósł te teksty i potem one były tłumaczone na język japoński. Pojawiło wtedy w ich klasztorze była bardzo duża biblioteka tego rodzaju literatury. Ta świątynia się nazywała Go-Fuji. Go-Fukuji. Więc wówczas ten klasztor Go-Fukuji miał najlepsze warunki do studiowania filozofii buddyjskiej w Japonii, ponieważ zawierał największą bibliotekę. Głównie przywiezione właśnie przez tego Xuanfanga z Chin do Japonii. Tam istniała jakby największa biblioteka, najlepsze warunki do rozwoju tych nauk. Więc ten Zenshu napisał właśnie komentarz, posługując się tymi tekstami tylko umysłu przywiezionymi z Chin. I w jego komentarzu pojawia się bardzo wiele cytatów z tych różnorodnych tekstów, z tych różnych innych komentarzy napisanych po chińsku. Więc stąd można jakby jasno określić jakby z jakiego wieku pochodzi ten tekst, jakie teksty były dostępne autorowi i tak dalej. I czasami są to źródła, które już dzisiaj nie istnieją. Więc jest to bardzo dla badaczy buddyzmu chińskiego to jest bardzo dobre źródło wiedzy, ponieważ tam są cytaty z tekstów, które już nie istnieją.
W tamtym czasie buddyzm w Japonii kwitł i to było wspaniałe, tam istniały wspaniałe warunki do studiowania, praktykowania buddyzmu yogaczary. Bardzo wiele tekstów było z chińskiego tłumaczonych na japoński. Wielu mnichów w Japonii miało szansę studiować te teksty. Natomiast trzecim autorem, trzeciego jakby komentarza, tego najbardziej współczesnego był Luo Shizhen, który urodził się w roku 1914, ukończył szkołę Zhongshan na Uniwersytecie Zhongshan chyba. Studiował z mistrzem Baoji. Mieli jakby taką więź dharmiczną ze sobą i od niego właśnie otrzymywał nauki. Otrzymał schronienie od wielkiego mistrza Taisu. Z nim studiował filozofię w takiej szkole góry Tiantai. I to była właśnie to jest taka jakby szkoła buddyjska nadal utrzymująca, propagująca filozofię tylko umysł i filozofię Madhyamaki. W 1965 ten mistrz Louis Xian przeniósł się do Hongkongu, gdzie założył Instytut Buddyjski Dharma Lakshana, a potem przeniósł się do Ameryki Północnej, gdzie upowszechniał filozofię tylko umysł, tej japońskiej szkoły przejawienia zjawisk i zmarł w 1993 roku w Hongkongu. Więc jutro mamy dzień wolny, pojutrze mamy znowu nauki i będę omawiał to wprowadzenie mistrza Kuiji w oparciu o te 3 komentarze. Nie wiem, czy zdążę omówić całe wprowadzenie. Muszę cię trochę streszczać, bo chyba omawianie całego tekstu w ten sposób zajmie nam 10 lat. Więc spróbuję znaleźć trochę więcej czasu tej jesieni, aby właśnie bardziej szczegółowo omówić, jakby nadgonić ten temat. Więc to wszystko na dzisiaj.